Ing pagnasan ning tau, midinan yang katuparan, kalang kekabalen da 23,000 kaluguran. King uli na niti, balayan a magpasalamat uli na ning matapat yu at alang pamagkunwari. Alang tuknang inya king oras a iti, tinggap mu ing galal, manimuna pagmananuan da ka king kekang kasipan. Kapalad yu, ikong sablang menakit karing kabiasnan, mapalad kayu ikong tutupad karing kaburian na nitang Dios. Uling magit ya king gintu ing kekong pakinabang. Maygit sana a itanam ne ning metung a tau king pusu na, nung nanu la ding mayap nang pilubluban, ay ganap yu sanang maygit a atin karampatan ketang arap na nitang Dios. Uling ing Dios, ya ing babie bini karing taung tatanam. At ikayung mag-obra, maygit sana itanam yu king matabang gabun, ban aparagul la kanita maragul ing pakinabang, uli na pablasang atin pung mababang pilubluban at maganakang pusu. Mananu na sana mabilang ko karetang alagad na nitang Dios, ban maging sangkanan karing kekong tungkulan, mawala ya karing kekong sarasari, ban king kekong pamanlakad, ampon king kekong pamag-obra, akit ye ing tune dalan, ban kanita mika mayap kong paintungulan. Ngening atyu kayu king kapag-aralan a iti, karing bie yung dadalanan, magpagal kayu ampon gagastus karing banakal, e na pansin ing balang metung, uli na pablasang atin yang pagsipitan, pagnasan ing balang metung kekayu. Ing bie alang angga, ya ing pagsipitan ning balang metung kekayu king pamag-aral. kanita atin yang aisinu pin balang metung kekayu. Maging kumunan yu king pamagaral yu king kapatiran a iti, mutyang akung likuran. Ngening atyu kayu gugugul king panaun ampong pagal, e ne kaya magkautangan balang metung kekayu. O makapamayad ne kaya ing balang metung kekayu karing kekong pamaglakad, karing kekong pamanintun kabiasnan? Maygit sana pakundanganan yu ding daralan ning kabiasnan kekayu, ban kanita king pamanlakad yu atin kong sandata at maygit ding dapat yung mayap, makabuklat ko palad karing kekong kapatad a mangailangan kekayu, e ko sasawang magkalub, e ko sasawa nung atin man lumapit kekayu. Uling gewa yu iti, tumula ya ing Dios kekayu. At nanu man ing kekong nasa, ipagtiwala yu king Ginu, ban pamanagumpe kekayu yang tanggapan. Salamat nang dakal keka Balayan at Ipan, mananu na sana aisadsad yu ing kekong kapibabatan, uli na pablasang ing taung mapibabata, tanggapan ing korona na ning bie a nung misan sinadya na nitang Dios karing malugud kaya. Ing oras ku miras, lakwan da na. Imal kung bendisyon kekayu panabangke, yang mingat karing balang saglit. Ingatan da kayu at mingat kayu kekayu sinuyu, Apostol Santiago. Ding ating kapibabatan at ding ating kapanaligan king Dios, ating pangaku nang tanggapan yung lugud, kapayapan, at ing Ginu manatili ya kekayu. Pasalamatan da kayu at pupurian king alang sawa yung mamarap king mesa ning upaya, bang ibie ye karakayan king labi nang walung pampasalamat ning lundu ya na ning tatak ning Espiritu Santo. Kapalad yu, ikayung meniwala king e yu akakit. Nung makananu ing tau king kaburian na ning Dios at king pengaku na, a manalig ya king kayang sarili, alang pamagalinlangan. Sana ing balang metung kekayu ring kabiasnan at kadan pibandian pangbanua, ila ring kekayung makatipun karing kekayung pusu. Uling ngana ning makasulat, ing e ko titipun karing pibandian keti king yatu yung karinian, nune tumipan kayu karing pibandian karin king banua. Nung sakali ing tau king kayang sariling kabiasnan, wa man tutula ya king kayang sarili, dapot kapalad yu, lugud ya ing kekayung sasabian, dapot asuri na kaya ning tau king kayang sarili, wa man lagi neng sasabian ing lugud king kayang kalupang tau, dapot manatili mu king salita, king gawa, ing e na pa arapat king kayang kapatad. Anak a magaral, wa man karing kekayung sariling pibandian, king yatu yung karinan, tutula ya ing tau nung makananu nong apaparakal ring pibandian na keti king yatu. Nanu ing sinabi na ning maestro king kayanakan a mabandi, e wari inabus ne mung metung a mangu nung makananu ring kayang pibandian, ing e na nabalu nung o karin o dala at idatuk ning mabandi. Dapot ing tau king kayang sariling pamagaral, tutula ya nu ring pibandian keti king yatu, ing dakal na la king kayang arapan. Dapot nanu ing sinabi na ning makasulat, mapalad ya ing taung alang pibandian keti king yatu, nu ring kayang sariling pibandian, ila ring gintung kabiasnan, atyu king kayang pusu at kaisipan. Nu e kaya munta ing tau, nu king sarili nang kabiasnan, karin ya manalig, at king kayang tuntunan. Dapot wa man kamalayan ring kabiasnan a dadala mi kekayu, nung makananu ing tau ing midisenyu king kayang pamagaral at abalu na la ring tuntunan a kaburian na ning Dios. Ing tau wa man kamalayan ring pangaku na ning Dios kekayu, retang napun ring ngeni at ring king daratang pang panaun, ing tanda na ning tau, ing Dios e ya magbayu karing pangaku na kekayu. Dapot ing tau, king kayang pangaku, king sandit a pinandit, at king kaorasan, ing agad yang mangalingwan karing pangaku na king arapan na ning Dios. Pangakuan na ning kayang sarili a ibayu na ing kayang dapat, dapot ing e na agawa king kayang sarili. Kapalad yu nung ing balang metung kekayu karing tuntunan na ning Dios, ila ing apakit yu karing kalupa yung tau. Sa king kekayung sariling pamagaral ing aipakit at ailukas yu ring kekayung panugaling e masanting. Nune ing aipakit yu king kekayung sarili at karing kekayung kapatad na ring tuntunan a betas na ning tau, ila ring mumuna yu pang daptan, bang kanita asabi yu king sarili yu at king Dios na ring tuntunan yung benangkas ing agagawa yu na. Kanita, nung ing kekayung batas ing arapat yu la ring batas na ning Dios, makanyan yu mu naman arapat. Uling ing pamikakalugud ya ing panintunan na ning Dios, dapot ing tau king saglit a pinandit king kayang kapatad, sasabian nang kaluguran ne king dapat ing e na arapat. Anak a magaral, Nung makananu kong titipun karing pibandian yung pangyatu, mas makanyan ku sanang tumipun karing gintung kabiasnan a manibat karin king banua. Sakali, king kaurasan, king kekayung sanu, ring kabiasnan mititimu la karing kekayung pusu, ing e yu sana kakalingwan at e yu babalag karing kekayung kilamu. Uling nung sakali masayang mu iring kekayung tinipun, nukarin na asabi ning tau na ya tutupad ya karing tuntunan, nung ring kabiasnan ala yang atatandanan. Anak a magalang, sayang ing kekayung panaun at ing kekayung katibabatan nung tinupad kayu karing tuntunan ing makanyan a ku sanang e titikal at e yu na bibili ing kekayung daralan bang kanita sumulung ring kekayung kabiasnan at ing panintunan yung sala makanyan kong misadsad king pasadsalan. Ureni mu ring kanakung dadalan ngening kaurasan at ing kanakung bendisyun yang kekayu pu lalakuan ing manang pamipala ning Ginu, yang lalakuan ku kekayu ing matuang tuburan, disya ne, arap.